Hello, hello. Happy sweet December. December ning khat ah kan tong ṭhan kho hna. Tuzing zinglei thawng kan chim dingmi zong he thawngpang ṭha zong aa tel i thawngpang chiat te zong a tam i tuzing update ka van tuah khawh dingmi cu Chinland Council operation kalpi mi kong he pehtlai in tam deuh ka van chim lai i Nizan sakhan an lak timi kha online chungah pakhat te lawng a leng. Asinain nizan chungah sakhan an lakmi kha pakhat lawng si loin pathum lak tam deuh in an lak timi kha tuzing ah ka van fianter lai i cun SS rang hleikua lawng a langmi kha hleikua lawng si loin a dang zong ai apmi tampi an um i hriamnam zong hmanthlak ah a langmi lawng si loin tampi a lang an lak chapmi a um i SS ralhrang zong an thahmi an tampi i an tlaihmi zong an tampi timi kha tuzing ah van langhter chih ka duh i le Thawngpang chung kan luh hlan ah update ka van tuah hlan ah kan YouTube channel kha subscribe rak kan philh piak hlah u, like rak kan philh piak hlah u, share rak kan philh piak hlah u. Nifatin thawng kan chim hna bantukin nanmah zong nih kan YouTube channel kha subscribe te rak kan bawmh ve law subscribe rak kan tuah piak u. Nan hawikom nih thawngpang hmu ve hna seh ti nan duh ahcun nan Facebook cio ah share piak hna law YouTube channel kha zoh cio hna seh timi kha chim kan van duh i a si ahcun thawngpang chung kan lut hna lai i nizan November ni 30 Chinland Council nih sakhan an lakmi kha tam deuh a langmi cu kuva zung ti si kaw rungva zung ti seh rungva zung a min kha ka van i har deuh rungva zung atu khiamtlang ruava zung sakhan kha pakhat an lak i mah hnu ah Timit le Twitter karlak ah pathum an lak chap. Hakha le Thantlang karlak lawng te nizan ah sakhan pali an lak ti nak si ko cu. Nizan ah kha pakhat lawng lak nain sakhan pali an lak i SSC ralhrang kha hleikua lawng si loin tampi an tlaih hna. Cun ai apmi kha SS ralhrang lei ai apmi tlai lo i amah te ai apmi kha Hakha le Thantlang pawng te ah khan minung 12 an si hna i meithal pawl lak in kha cu ka chim ti lo tampi an lak meithal kha cu le SS ralhrang tlaimi hi an dihlak in 30 leng an si tiin kha thawngpang kan theih ni a si i atu an dirhmun ah pasal ṭha hna hmai an fong cuahmah ko, hmai an fong cuahmah ko. Mipi thachiat ding a si lo. Cun atu zong hi biatak tein Chinland Council nih hmun hmun khat ah operation an kalpi cuahmah lio a si. Operation kalpi nak hmun cu kaa tak tuk le hmursau tuk in chim le location mipi san thal lamang kha ṭha lo caah kei le kei len cu kan van langhter kho lo i atu operation an kalpi cuahmah lio si i kahdohnak hmai ah an fonpi cuahmah lio a si. Zack Fighter nih atu kha a ṭhuat cuahmah lio hna si ve i bom a thlak cuahmah lio hna a si. Thong ka chim pa ah hin Zack Fighter nih a phomh lio hna si i thlacam zong ra bawm hna u timi kha chim ka van duh i kan pasal ṭha hna nih atu ah meithal kuan siseh thil dang tampi pi an her lio a si i mipi zong chawleva tampi thawr hna usih law kan ti khawh tawk tein kan ram le kan miphun ca le kan pasal ṭha hna ca tiin ra ṭuan cio hna usih timi kha ka van sawm chih duh hna i nizan khem an lakmi kha pakhat lawng si lo i pali an lak. Point 3 he cun October October November thla chung lawngah khem panga an lak tinak si. Hakha le Thantlang karlak ah SSC ralhrang pawl umnak hmun panga an thian cang tinak si i atu tangmi cu tlawmte lawng tang cang. Cucaah mipi ka lung dong awk si lo. Kan pasal ṭha hna Pathian a ven ko hna. Thlacam tu daithlang hlah u si law hmaifong anmah ral tanglei ral do bantukin mipi zong nih ral dopi hna usih law bawm cio hna usih timi kha tuzing ka van chim duhmi si seh law SSC ralhrang zong nih atu ah amah Naypyidaw lei in timhtuahnak an ngeimi tete kong he pehtlai in tlawmpal chimchin ka van duhmi cu biatak tein Chinland Council nih operation tuahnak hin vanlawng in ka kah lai i bomb ka thlak lai timi kha zanzan ah timhtuahnak an ngei ṭhan i SSC ralhrang pawl cheukhat ai apmi le an tlaihmi pawl hmuh hna tikah an lung a rawk ngai i biatak tein ka do lai ti i zanzan zong pehzul in jet fighter le web nih bomb an thlak hna tuzing zong pehzul in bomb a thlak hna i kan pasal ṭha hna ṭhuat hna. Thlacam tu ra bawm cio hna sih law kan umnak cio in himnak Pathian nih a pek hna i a vennak hna caah thlacam bawm ko hna usih. Falam le Mindat hi update ding a um lo. Amah dirhmun si ko Falam le. Mindat cu sac ralhrang pawl umnak hmunhma an lut kho lo. A veng i an ven hna i tikhan an chuah an chuak sile kan kah te hna lai ti phun khan um cu an um lio si. Falam cu update ding um lo. Thantlang bantuk i a bawi an baw hna i atu zong a bawi an baw ko hna. Nizan zong Falam ah khan bom zan voihnih ah bom a ra thlak. Nizan Falam bom thlak kong ka chim lo nain tuzing ah ka van update chih i bom a thlak i Mindat zong nizan ah bom a thlak. La bawmtu nih a ṭhuat peng hna. Nam an ti hna sile bawm nih a ra bawm hna an thlak hna. AB Brotherhood le AA pawl kha bawm nih a thlak ko a ra thlak hna ti lawng kha thawngpang kan thei khomi a si i nan sinah update ka tuah khomi cu si. A dang chim awk ka thei lo timi ka chim ka van duh i tuzing ah nan sinah update ka tuah khomi cu mah vial selaw zanglei update awk um sile ka van update ṭhan te lai i Falam ca siseh Mindat ca siseh Chinland Council ralkap nih hmunhma an laknak le operation kalpinak caah thlacam kan umnak cio in daithlang hlah usih timi zong kan ca chih duh hna. Kan YouTube channel subscribe, like, share rak kan phil piak hlah u.